Asiahcun tuni tu caan bantuk in caan ṭha caan sunglawi a kan pe i thangṭhat khawhnak a sinah raithawi khawhnak caan ṭha a kan zaangfahtu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Kei zong caan saupi gospel ministry ah ṭhut khawh loin ka rak um le a ngaih zong ka vun in ngai ngai hna timi te kha van chim ta ka duh. Tuni tu caan tiang gospel ministry thazaang a kan pe i hika hmun ah thawngṭha a rak i hrawm zungzal mi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih a thar in thluachuah in pe ko hna seh. Tutan zong hika ah ka pa Reverend Dr. Paul Rual Uk tutan ah Gospel Ministry ah a rak kan ṭhutpi ṭhan caah lunglawmhnak tampi kan ngei. Ka pa hi a vun i menh lo tuk. Europe khual a tlawnnak in Hakha nihnih nithum lawng i din in Leitak lei ah rian a va peh ṭhan i a vun kiar bak i caan karlak te a ngeihmi a kan pekmi khi si le Gospel Ministry hi nihin ni caan te a kan dirkamh peng, thazaang a kan pek peng, Pathian bia in siseh tampi a kan dirkamh peng caah cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih nun sau damnak pe seh law Bawipa nih hmang chin ko seh timi zong kha vun chim ta ka duh. Le ka pa hi a lai hi a rawk pah tawn le atu zan kan vun live nak zong hi Gospel Ministry nih voidang nak tuan deuh in kan vun live nak a ruang zong hi ka pa wifi hi a ciang kuang pah tawn lo le cu ruangah cun a pam tuk la tiah tuan deuh in a ṭha deuh hnga maw tiah kan vun live nak kha a si. Le a kan zohtu vialte nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Caan ka vun thok colh la. Caan kan thok hlan te ah Bible ca relnak le thlacamnak ka rak ngei lai i cu dih cun hika hin ka pa Reverend Abraham Sang Nawl nih intro lunglawmh biachimnak le siaherh biachimnak a ngeih te la le atu cu Bible ca ka rak rel ta lai. Deuteronomy a ngan pahra a hme 12. Kha Israel, Bawipa na Pathian nih an fialmi cu zeidang si loin Bawipa na Pathian ṭih le a lam vialte kha zulh le amah kha dawt le Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak in a rian ṭuan le nihin ah nangmah ṭhatnak ding caah nawl kan pekmi hna Bawipa phungbia le nawlbia hna ulh hi a si lo maw? Cathiang kan relmi kan biakmi kan Pathian nih a thar in thluachuahnak rak kan pek piak ko seh. Thlacamnak ka rak nei lai. Bawipa kan Pathian kan na lawm tuk na min thangṭhat um ko seh. Sunparnak, thangṭhat upatnak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. Tuni tuchun tuzan lei caan zongah Bawipa ka Pathian nang nih na kan umpi i na hmaika ah kun khawhnak na sinah raithawi khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan siangh rih caah kan na lawm na min kan in thangṭhat ko. Bawipa ka Pathian atu zong nangmah thangṭhatnak hram kan thok ṭhan cang lai. Nang nih rak kan umpi tuzan i na biathiang kan na ruahmi vialte nih hin nangmah he kan i pehtlaihnak ah Bawipa thuk deuh in kar kan hlan khawh nakhnga si ṭha bik ah rak kan hmen piak ko. Bawipa cu lawng si rih lo in hika hmun i a rak ṭhumi ka han ka pa Sang Nawl siseh ka pa Reverend Paul Rual Uk siseh Bawipa ka Pathian nang nih nun chan saunak damnak pe hna law nang nih thluachuah pe hna law hmailei ah Bawipa na rian ram ah Bawipa nang nih hmang chin lengmang hna law amhurka an leidang nang nih hmang hna law Bawipa nang nih chiti thuh ko hna. Bawipa ka Pathian cu bantuk in gospel ministry zong kan rianṭuannak ah Bawipa nang nih kan umpi law hmailei ah Bawipa nangmah sunparnak caah ai hmang chin lengmang i Bawipa hmai ah fong chin lengmang mi kan si khawh nakhnga nunnak damnak zong rak kan pe law zeizong vialte kan tuahmi vialte hi nangmah sunparnak caah si dih ko seh. Kan i lawm tuk tin lawmhnak hi Jesuh Khrih na min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Asiahcun ka pa nih bia a van chim hlan te ah khan keimah nih thangṭhat hlasaknak ka rak neih la le cu dih cun ka pa nih ka hin ka pa Reverend Abraham Sang Nawl nih lawmh biachimnak le siaherh biachimnak a rak neih te lai. A dawtmi fa tiin Bawipa ka rak thangṭhat lai. Kan cung Pathian ṭhatnak nifa ka ruah ah hin nungtlak lo misual a kan zaangfah i a kan ngaithiamtu harsatnak kan cung i. Thli bang a hran caan ah a kan huhphenh zungzal e, a zungzal in. A dawtmi fa hna cu an nun a kan hrawmh i chimhhrinnak kan in hi a dawtnak ruang a si. Tihal le rawl ṭam i kan fak kan fei caan ah a zaangfahnak thawngin hnangam tein kan leng. Harnak kan ton caan ah awlokchong vansang i mitthli he kan ṭap vansang in kan hram bawmtu an um maw? Siseh harnak pinlei thluachuah petu Pathian kan ca khuaṭha khangtu Pathian a si. A dawtmi fa hna cu an nun a kan hrawmh i chimhhrinnak kan in hi a dawtnak ruang a si. Tihal le rawl ṭam i kan fah kan fei caan ah a zaangfahnak thawngin hnangam tein kan leng. Zumtu hna caah cu harnak kan ton tikah kan caah rawl ṭha kan caah thazaang petu an rak si. Thangṭhatnak cu kan ral kan ca dawntu si vai harnak phen i thluachuahtu Pathian a si. A dawtmi fa hna cu an nun a kan hrawmh i chimhhrinnak kan in hi a dawtnak ruang a si. Tihal le rawl ṭam i kan vak kan vei caan ah a zaangfahnak thawngin hnangam tein kan leng. A dawtmi fa hna cu an nun a kan hrawmh i chimhhrinnak kan in hi a dawtnak ruang a si. Tihal le rawl ṭam i kan fah kan fei caan ah a zaangfahnak thawngin hnangam tein kan leng. A zaangfahnak thawngin hnangam tein kan leng. Kan dihlak ca Pathian thluachuahnak kan pek piak ko seh. Atu cu hika ka pa Abraham Sang Nawl nih siaherh biachimnak a rak ngeihnak caan si lai. Elo kha bete kai lawm tuk. Caan ṭha caan sunglawi a kan serpiaktu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih lam a kan hruai i Gospel Ministry nih zarkhat ah voikhat kan nu le kan pa Bawipa rian a ṭuan cuahmah mi hna biaruahnak kan tuahmi atu zong Bawipa nih caan ṭha caan sunglawi a kan hmuhter ṭhan caah kan i lawm tuk. Zahan zarh kha biaruahnak kan tuahmi kha line a ṭhat lo caah atu tan hi tuzan hi kan van nolh ṭhanmi si i special in biaruahnak kan sawmmi cu nan van theih dih bantukin atu lio ah Laimi nih biaknak lei ah zumhnak ah kan pa pakhat ah kan in ngeihmi Reverend Dr. Paul Rual Uk a si lai i nihin kan i ruahmi hi a phunphun in kan van i ruah te lai. Amah cung zongah tampi kan i lawm. Cun hla a kan sakpiaktu Bette hi atu hi caminpuai kan hnulei zarh kha a phit lio cu amah si i India University a kai liomi si. Caan zeimawzat a kan telpi kho lo. A caminpuai a dih cang. Lunglawm tein a van kan telpi ṭhan kan i lawm tuk. Hmunkip ramkip ummi vialte hna zong hi kan biaruahnak hi na hawinu na hawipa nih a rak hmuh khawh ve hna hnga dingah siarnak te zong in rak kan bawm cio law ti te zong kha hika hin sawm ka van in duhmi hna si. Cun hi biaruahnak ah hin ṭhut ve nan duh si ah khan cun Gospel Ministry phei ah khan Zoom ID le vei kha a luhnak kha kan van ṭial i aho paoh a chung te zongah hin Zoom chung te zongah hin rak ṭhut ve khawh cio a si ti zong kha hika hin sawm ka van in duh hna. India lei nan si ah, Kawlram lei nan si ah, US lei, Europe nan si ah kan biaruahnak a chung hrimhrim ah hin Zoom chungah hin rak ṭhut ve khawh cio a si ko ti zong kha hika hin sawm ka van in duhmi hna si. Kha bete kha vial khan siseh tampi kai lawm. Siseh kan i lawm tuk. A si ahcun atu hi caan kan ngeih lo cu si lo natein caan tampi kan ngei ko natein khan ka hin ka pa wifi kha a rawk sual lai ti kha kan phang kan thin hna kan i dam pa. Asinatein kan bia kan i ruah chungah cu rawk hrawl lai lo. Le curuangah cun tutiang a rak kan zohmi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu cu biahalnak ah khan kan kal colh la le biaruahnak Pathian biaruahnak ah khan kan kal colh la le ka pa nih tunai zong kha a von chim cang ko na tein atu hi second pakul hrawng tein tu a kan zohmi hi hi live hi mi tampi nih an rak hmuh khawh ve nak hnga second pakul tein share nak kan vun ngei ta lai. Share nak tein thazaang vun kan pe ve u law. Siseh kan i lawm tuk. Cuti si ahcun Pathian biaruahnak biahalnak lei ah khan kan caan tam deuh kan rak hmang hna lai i atu ah khan cun Biahalnak biahalnak kha ka hin ka pa Reverend Abraham Sang Nawl nih a rak thawk hmasa la le cu dih cun keimah nih ka rak peh ve te la. Zalong tein biahal khawh a si. Pathian bia kan fian lomi tete zong kha a tampi lai ti zumhnak ka ngei. Khakha zalong tein comment nak zong ah rak ṭial in ka hin ka pa hi rak hal khawh si kan rak in hal piak hna lai timi te zong kha vun chim chih ka duh. Cuti si ahcun atu cu ka hin ka pa le pahnih nih caan an rak lak lai. Ela sister kai tuk na. Atu tan ah hika ah thlarau lei ah zumhnak biaknak lei ah kan pa simi Reverend Dr. Paul Rual Uk taksa lei duhnak in ka pa ka hi ti ko i caan ṭha caan sunglawi na van kan pek ṭhan kan i lawm tuk. Nai John Nalini kha line a ṭhat lo caah khan kan van stop i YouTube le Facebook zongah van ṭin ṭhan awk a ṭha lo le kan delete dih i zeisi zongah line a ṭhat lio te ah tuan deuh ah biaruahnak nei ṭhan ko si tiah appointment kan van i lakmi chungah lunglawm tein na caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm tuk ti te kha lunglawmhnak van nolh ṭhan ka duh. Siselaw a pakhatnak bik ah biaruah biahal kan in duhmi cu nai ah Pathian nih lam a van hruai i Europe ram Denmark na van phan. Denmark lawng silo Norway zong na kal, Rome zong na kal, Germany le Sweden zong na ke tein na va lamh ta. Thla hnih dengmang na caam chungah Bawipa nih damnak an pek i kan i lawm tuk. Cu kong he pehtlai in Europe Laimi a bik in Norway le Denmark hi na van kan Laimi na kan hmuh bikmi si i Denmark lebang cu Khrihfabu zeimawzat ah na kal i zeitindah zumhnak lei ah siseh, biaknak lei ah siseh, vawlei lei kan ṭhutdirnak zongah na kan hmuh ning a si. Kan i pumhkhawmh ning, kan cawlcangh ning te hna, cun Pathian rian ṭuantu pastor kan dirhmun te hna, cute cun na kan hmuh ning van kan chim ta law. Cu khawh cun zeitindah hmailei ah rak ṭhu dir hna selaw rak um u ti na kan duhmi te zong kha makhate kha a pakhatnak bik ah biahal le biaruah kan van in duhmi si. Tampi kai lawm. Aw, sinai a sunglawi ngai mi caan ah kan van i tong ṭhan i an chim cia bantuk khan kan nung lei zarh cawn nili ni zan i kan i tonmi ah hin kannih kan line kha a ṭhat lo caah khan kan biachim holhrelmi hna kha midang theih khawh ding phun a si lo caah atu hi a thar in an van tuah ṭhan i Cucaah cun a thar in lawmhnak bia zong ka van chim ṭhan lai i Gospel Ministry International he hin a langtlang in kan rak i thei bal i thawngṭha bia, khamhnak thawngṭha bia hi voi thum tiang ka rak chim i cuticun tutan ah hin Europe ram i ruahlopi visa ka hmuh timi kha Reverend Sang Nawl nih a van theih tikah khan Rome kal na duh maw a van ka ti colh i e ka chun ruah le ka ka zan ruah mi a tlin ah cun kaa lawm tuk lai tiah ka ruah ka ti. Cuticun Ruahlopi in Rom khualipi hna ka va phan i culawng si loin Norway, Norway ram cu vawleicung minung laksawng an i pekmi lakah a sunglawi cemmi an timi Nobel Peace Prize tiah Mirang nih an rak timi an i peknak hmun hna ka va hmuh khawh i cu thil ka hmuhnak cu hika ah Gospel International nih khan vanlawng letmatnak atu a pian bakin Rome he Norway he an rak ka cawk piak i cu thil hna cu ka ruah tikah hin Kaa tinh bal lomi le ka rak ruah bal lomi thil, ka zanmang hmanh i ka manh tuk lem lomi kha a taktak in thil a hung tling i cu thil vialte a tawlreltu cu a langtlang i kan rak i theihmi kha atu cu hmunkhat te ah Rom khualipi hna kan kalṭi, rian kan ṭuanṭi i hitihin atu caan zongah hin bia i ruahnak kan van neih khawh ṭhan rihmi hna hi a sunglawi taktak i an cung zong ah hin lawmhnak tampi ka nei ti hi a thar in ka van chim ṭhan duhmi si. An biahalmi lehnak ka nei lai i tutan ah Denmark ka kal tikah hin Laimi an ṭhutdirnak ka mit bak nih a hmuh tikah hin thisa lei ah minung cu dornak inn kha biapi Laitlang ah hin zeitluk mi sifak nuhmei zong nih inn an nei dih. Kawlram belte ah khin inn nei lomi an tam tuk i kannih Laimi cu inn nei lomi hi pakhat hmanh kan um lo ti dah awk tlak a si. Inn chia te tal nuhmei zong nih an neih dih i cu bantukin Denmark ka phak i Laimi an i dornak inn te hna ka mit nih a hmuh tikah hin aw zeitluk in dah a ṭhat mu, zeitluk in dah a sunlawi timi kha ka hmuhpi hna. Cun i chawlehnak ah an hmanmi motor ṭha ṭha atu hna cu Denmark ah hin 2030 ah cun diesel le datsi hmanmi motor hi um ti lai lo ti va si ko mu. Electric motor lo ten man cang lai ti si. Mah cu electric motor hna cu Laimi nih an rak nei. Ka hmuh tikah hin a ze. Aw Pathian thluachuah cu an co bak mu tiah ka ruah i Europe ram ka rak theih ning ah hin Mirang nih the first civilization an timi kha Laiholh ahcun minung ṭhanchonak hmasa bik ram ti si. Zeicahtiah cun Europe ram i Germany hi nihin ah vawleicung minung vialte nih kan hmanmi seh engine a sertu a hmutu an si i cu ruangah cun vawleicung i miṭhangcho hmaisa bik ram timi Europe ka va luh i Laimi an ṭhut dirnak le an umkalnak te hna ka van zoh tikah hin aw zeitluk in dah an van a ṭhat mu ti hi ka hmuh ning si. Cuticun cawnnak lei, fimthiamnak lei mu education lei zongah sibawi a cawng liomi he zong bia kan i ruah i cucun engineer a cawng liomi hna he zong bia kan van i ruah tikah hin ee hi ram ah hin sibawi hna an rak cawng kho i engineer hna an rak cawng kho mu an fale nih timi hna ka hun hmuh chinchin ahcun mu lunglawmhnak in ka khat si ko. Ah zeitluk in dah an dirhmun hi a rak ṭhat timi kha ka hmuh i cun an eidin hi a ṭha tuk in ka hmuh i ka khuaruahhar bak ko. I an sa eimi Denmark ah hin voksa rak tam ngai hi khuaruahhar bak voksa rak tam. Le an voksa umtuning hna cu an ka chimh i vok zuatu nih an zuatmi hi a hrin bakin thla cuzat bak ah vok thattu company ah an ap lai timi phung ṭha tein nei. Cucaah cun an duhning pin le an zuak kho lo. An duhning tlawm zong an that kho lo. A caan a zat bak ah khan vok zong an thah, caw zong an thah. Kannih lei hi ka Kawl ah Halkha hna cu Kawl lei in caw rian ṭuan kho ti lomi a tar ratpimi sa hna kan van ei. Cu ka van ruah i aw Denmark i an sa eimi hna a thian khawh ning le an rawl eimi zeitluk in dah a ṭhat timi ka hmuh tikah cun aw Laimi Denmark ram a ummi Europe a ummi cu ah Kanaan ram bak kan um ko mu ti hi ka hmuh hna i thisa lei ah Pathian thluachuah an co ngaingai ti kha ka mit nih a hmuh ka hna nih a theih tikah hin i ka lawmhpi tuk hna. Biaknak lei zong ah hin Khrihfabu panga ah thawngṭha ka chim i Khrihfabu ngan bik tu cu zarhpi zing lawng si. Zarhpi zing voikhat te lawng pasitor phungchim in phung ka va chim. Le a dang cu thawngṭha bia chimnak caan ka nei i Khrihfabu panga i phung ka chim ahhin biakinn an nei dih. Mah khakha aw hi ram hna ah biakinn anmah te in an i neihmi kha ka hun zoh. An biakinn ṭhat ning, an biakinn ah rawl chumhchuannak le eidinnak vialte tling te an van neihmi hna ka hmuh tikah hin biaknak lei zong ah hin ka lawmhpi ngai hna. Amah belte cu biaknak he pehtlai in khamhnak thawngṭha biatak hi cu Europe ah hin a rak lut tuk lo mu ti hi ka hmuh ning a si. Europe ram i a rak lutmi hna cu Pathian nih a hmannak lam cu um ve ko. Pennak thawngṭha chimtu hna an lut. Nawlngaihnak thawngṭha a chimtu hna zong cu an lut. Cucun cheukhat cu revival lei a hlim lei deuh a lam lei deuh i a kalmi zong cu an rak um i khakha Pathian nih a pekmi hna a si caah ka sawi hrimhrim lo. Pathian nih a pek kan a kan pekmi cu ai dang cio i amah belte cu tutan ah hin khamhnak thawngṭha bia Khrih vailam i misual khamhnak thawngṭha bia timi hi a kan sawmtu Calvary Mission Church ah hin tling tein kan van cawn khawh tikah hin khuaruahhar bak a si. Anmah zong nih an timi, an ka chimhmi cu hi bantuk khamhnak thawngṭha biatak hi cu kan rak thei bal lo ee an ti. Cu ruangah cun Europe ram ka hmuh ning cu a dang tampi biaknak zongah a ṭhatnak a um lio ah Baibal dihlak nih a tinhmi Khrih vailam i misual khamhnak thawngṭha tu cu a rak bau ngai ti kha ka hmuh tikah Aw hihi an herh bik a si mu ti hi ka hmuh ning a si i cuticun Europe ram ah hin zeitin thlah rak ṭhu dir hna sehlaw ti na duh ti hna an ka hal tawn i atu i nan tuahmi pin lei ah hin nan tuah khawh bakmi nan tuah lomi cu rianṭuantu vialte nih a tam deuh cu zanlei suimilam pathum ah rian rian han ngol dih inn an tlung dih ko. Cuticun zan chiar te an rak i pum kho ko. I pumnak mawṭaw an nei dih. Asinain kha bantuk kha an rak tuah bal lo. Zarh dongh lei lawng lawng ah hin an rak i pum i khual an neih zongah cu lawnglawng an rak pum. Cacawn nikhat zan in zarhpi zan tiang timi a pehte i thawngṭha biatak ngaih timi hi an rak nei bal lo. Mai ka hmuh tikah aa thazaang nan chuah deuh a hau tiah ka ti hna i atu hi bia le lam peh tiah Denmark i Khrihfabu pakhat nih 2027 Good Friday ah ra ṭhan tiah an rak ka sawm. Cuka ahcun thawng ka theihmi cu zan 14 bak na kan cawnpiakmi khamhnak thawngṭha bia kha na kan chimh ṭhan lai an ti. Zeicahtiah cun khaka ah khan Khrih vailam i misual khamhnak thawngṭha timi hi ka rak chim i a zat ceu ka chim hlan ah caan a dih. Zeicahtiah annih cu weekend an ti zarh dongh lei lawng ah khan an i pum tawn cu mu. Cucaah cun ka subject kha a can ceu hmanh ka lim manh lo. Asinain an theihmi Pathian bia nih khan an nunnak ah fakpi in rian a ṭuan. Aw, a dong tiangin ngaih khawhnak um sehlaw zeitluk dah ṭhat hnga tiah anmah zong nih an ka ti i atu hi a dong tiangin ngaih an duh caah khan 2027 Good Friday kha na ra ṭhan lai tiah an rak ka sawm i zan 14 bak zarh hnih chung zan chiar tein cu thawngṭha cu kan ngai lai ti si ko. Ruat hmanh u. Kha Europe ram i Denmark i an rak tuah bal lomi si. Cucaah cun khakha hmailei zongah tuah peng hna sehlaw Pathian phungchimtu, thawngṭha bia chimtu an phak ahcun anmah te punghman in pumh lam cu zarhpi ni pumh zaza ve ko. Asinain thawngṭha bia chimtu an rak phak i cacawn nikhat ni zan in ninga ni zan tiang pumh an hngalh lomi phung ah an ruah lomi kha a poi bak ka timi cu si i cucaah cun Malaysia zong ah voi hra ka kal. Chun ah nitlak te rian an ṭuan, zan ah zan chiar te an i pum ko. Australia zong ah ka kal i chun ah rian an ṭuan, zan ah zan chiar te an i pum kho ko. Annih Europe chinchin cu zanlei suimilam pathum ah an rian an ngol dih. An i pum kho tuk, pumhnak mawṭaw ngei dih. An rak tuah bal lo caah a si. Cu ruangah cun mah hi tuah khawhnak hmailei ah thazaang van la chin chin hna sehlaw zeitluk in dah a ṭhat lai timi kha an ca i saduh ngan bik ka thahmi cu si. No, na mute ka pa. Sorry se. Atu in na van chimmi kha ka pa hman tuk. Australia lei in kan sawmmi hna sa Van Ceu Thang te, Sama Nancy Thapar te, cun US lei kan pale ṭhenkhat zong nih an kan timi si. I kannih Denmark mi cu US te hna bantuk hin kan busy lo. US kha cu suhsi a tuahmi pawl cu nikhat ah ni sarih ni nikhat in ni sarih tiang zinglei pasarih in zanlei pasarih tiang an ṭuan. Arzua zong cu ṭhiamṭhiam. Cu khawh cun zeidang rian a ṭuanmi sawsawh khi zinglei pasarih in zanlei panga paruk hei ti tiang cu tluk in rian an ṭuan. I kannih Denmark mi hi nikhat ni ningani tiang rian kan ṭuan, zarhteni zarhpini kan ṭuan lo. Cu zong cu zinglei pasarih pariat in zanlei pathum pali tiang lawng kan ṭuan i kan i manh taktak si. Asinain kan rak tuah lo ruang le thlarau lei thazaang kan der ruangah si ṭheo la. Vei lawng hi zarhpini lawng hi kan i pum. Cun camping crusade tuah zong ah hin nikhat ni in zarhpini tiang tuah ding phung ah kan ruat ti lo. Crusade kan timi hi cawn le ni te hna in kan awt. A tam bik nithum nin kan awt i mi hi hi na kan hmuh mi hi kanmah zong zeitin thla kan ṭhut dir la ti hi kan kan lungre theih ngaimi si. I atu tete i na van kan chimmi thazaang na kan pekmi te zong cu Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak hram selaw camping crusade a si lo hmanh ah hin nikhat ah sorry se zarhkhat ah hin zarhpini lawng si loin zan maw zarhtini zan maw nithum zan hiti bantuk pumhnak khi van tuah kho selaw a ṭha tuk hnga. Camping crusade le bang hi cu nikhat ni bak in i ot kho selaw cu a ṭha tuk hnga ti zong kha na chimmi kha van chap ka van duh. Cun atu i Australia lei le US lei te hna khi home crusade hi an tuah tuk. Kannih Denmark mi home crusade zong khi a ruah awk zong kan thei lo, a ṭhathnem zia zong kan thei lo. Hi te zong hi kan pa le pawl hmundang a rak rami nih khin thazaang kan pek tawnmi a si i kan i lawm tuk. Bette nangmah nih tah ka pa Europe lei a ratnak kong he pehtlai in zeidang tete theih na duhmi, hal na duhmi mah cun nangmah nih van hal law. Si ka pa ka lawm le a karlak ah tihin kana hei chang pah la le ti. Kei cu a voikhatnak bik ah hal ka duhmi cu hika hin a min thar ka ti la cu ti Reverend Dr. Paul timi te kha si. Le Bible camin ah Bible camin a si ko le Bible camin ah hin an tampi Abraham hei ti bantuk Solomon, David an tampi le hika hin zei ruangah dah Paul timi thengmang te hi nai saknak a si. Cun Europe na va tlawn i Europe ah a hmun le hma ti Italy na va kalnak Rome na va kalnak in na chuah ni he zong a vun i tong le na vun i sakmi si timi kha na catalmi zong ah kan hmuh tikah khan khakha zei ruang thengte ah dah ka pa Paul timi min hi nai sak timi te kha ka cu intro bantuk in vun hal kan duh kai lawm. Oh, si ee. Hello. Oh, si Betty na ka halmi hi ka lawm taktak. Hal awk a si ko. Zeicahtiah thlankhur zong ka rei ve cang ko i a rian ka ṭuan piakmi cu phan lengmang cang si ko. Tanglei sang i cu zeidah her tiah na ruah khawh i me nih a hal zong na ka hal i a ṭha ngaingaimi si. Ka min hram i Paul rual-uk kai tinak a chan bik pakhat cu tutan ah Europe ka phak ah hin ka chunmang le ka zanmang zongah ka manh lo ka ruah lomi kha atu i Gospel Ministry i an founder Reverend Abraham Sang Nawl nih khan Rom kal na duh maw a ka ti i aw ka duh ko ka ti i cuticun vanlawng letmat a rak cawk i a rak cawk ni bak ah ka chuah ni ka birthday ni bak April ni nga ngel a rak cawk cu April ni ni ka chuah ni a si ti hi Reverend Sang Nawl hin a thei lai ti ka zum hrimhrim lo. Zei ruang dah kha ni ngelcel kha a rak cawk hnga ti mu. Cucu April ni 15 si. Cucu kum 75 ka sinak bak kha si. Cuticun Rom panh cun kan zuang i zingka te ah Denmark in kan i thawh i Rom hi pahra rong kan phan i tuan te ah. Cucaah cun Paul thlan kha kan zoh manh lai an van ti i ee a va sunglawi ve. Ka chuah ni bak ah kum 75 ka si ni bak ah Rom ka phan i ka phak ni bak ah Paul thlan ka hmuh manh dingmi cu ka ti tikah lungtho ngai in Paul thlan ah kan va kal. Cun a thlan cu biakinn nga mak taktak an rak sak i cuka biakinn a hnulei a pulpit lei ah khan a thlan taktak cu a rak um i cuka hmuhnak ah cun khukbil i thlacamnak kha a thlan zoh pa i khukbil thlacamnak kha an rak tuah i Cuka ahcun kei zong ka khuk ka bil i thla ka cam ve. Cuka ahcun ka chung i Thiang Thlarau nih rian a ṭuan ning, Pathian nih rian a ṭuan ning hi ka ka in ka chim kho lo. Khuaruahhar tak in ka nun zong cu aa thleng. Ee, thawngṭha bia ka chimnak ah a min dai loin ka chimmi pa a thlan bak ah ka khuk ka bile thla ka cam mu ka ti. Cu ca cun hi pa min hi ka put a herh ko ve ti kha ka thinlung ah a ra cang. Zeicahtiah cun a hlan zongah ka rak chim balmi cu Paul hi thawngṭha bia chimtu si, thawngṭha bia ṭialtu si, thawngṭha bia kilvengtu si. Kha patum. Paul cu a thih tiang thawngṭha bia chim. Thawngṭha bia chimtu si. Pahnihnak ah thawngṭha bia ṭialtu bak si. Biakam Thar uk 20 le uk sarih ah uk 13 a zat ceu dengmang cu Paul ṭialmi si. Rom cakuat in Filemon tiang 13 si. Ruat u. Paul thawngṭha a chim lo chim lo a ṭial cu Biakam Thar 20 le uk sarih 13 cu Paul ṭialmi si. Thawngṭha bia ṭialtu si. A pathumnak cu Paul cu thawngṭha bia kilvengtu bak a si. Zeitluk in dah thawngṭha bia kilven ti ahcun vawleicung mi cu chim loin vancung mi hmanh ka chimmi thawngṭha si lo an chim ahcun hell ah tla ko hna seh a ti. Vawlei mi si le vanmi hmanh kha ti kan a ti hna. Cu ruangah cun Paul hi thawngṭha bia kilvengtu si ti ka rak chim tawn. Cucaah kei zong hi thawngṭha bia kum 50 le kum li ka chim i ka chim lengmang mi thawngṭha bia hi cauk ah ka ṭial i uk 50 le uk li ka ṭial cang i Laimi evangelist lakah hin a ṭial tam cem ka si kho men mu. Keimah nak he cauk ṭial tammi an rak um zia ka theih lo si ahcun phundang ka theih chungah cun ka ṭialmi canceu hmanh a ṭial lomi an tam deuh lai. Uk 50 le uk li ka ṭial cang cauk. Cucaah thawngṭha ka ka lawng ka chim lo ka ṭial. Cun thawngṭha bia hi ka kilven bak. Hi kilven rian hi AD kum 2000 a Pathian nih a ka khinh. Cu ruangah Aizawl i pasita ka ṭuan lio bak ah zei ruangah dah cu rian cu ka chuahtak? Laitlang ah ka, ka kir ṭhan tiah cun Lairam ah cawnpiaknak hmaan lo a tam tuk timi ka hmuh. Cu ruangah cun cawnpiaknak hmaan lo nih kan miphun a ping ah a hruai dingmi ka hmuh tikah ka thinlung a fak tuk i cu ruang Aizawl pastor ka ṭuan lio bak kha ka ngol i Laitlang ah ka kai atu tiangin thawngṭha bia kilven rian hi ka ṭuan. Cu ruangah cun ka min hram ah hin Paul ti hi ka bunh hi a herh. Cun a bunh ding zong ka si bak ti hi ka hngal i zeicah cun Paul sining pathum kha ka sining te a si ve caah atu ah hin Laitlang ah ka rian ṭuan hoi mu Paul Ceu hei ti te hna Paul Ramcung ti te hna an um cu mu kha te ka thawngṭha can chim ve ko asinain thawngṭha an ṭial lem lo Ruat u. An ṭial lo cauk pakhat an ṭial lo. Cu lawng si loin mu thawngṭha bia hi an kilveng taktak lo. An rian si lo si lai cu. Kei cu Pathian nih AD kum 2000 bakin thawngṭha bia kilven rian hi a ka pek. Cucaah atu zong ah hin ngol cang u law, ngol cang u law, i el lengmang le vei cu a si an ti. Zei ngol nemmam cu Jesuh a rat hlan lo, ka thih hlan lo ka ngol lai lo. Zeicah Pathian nih ka khinhmi rian hi ka ngol lai. Cawnpiaknak hmaan lo cu a hmaan lo ning kha Bible in ka hngalhter bak. Cucu ka rian a si. Cucaah tutan Europe ka kal i Rome khualipi ah Paul thlan ah ka khukbil i thla ka cam hnuah ka min hram ah hin Paul hi i bunh ve ko ning tiah ka ti i atu hi Paul Rual Uk tiah ti hram an rak ka thawknak a umtuning a sullam cu cu si. Si ka pa kai lawm tuk. Ka kha ka siaherh tuk. Kan rak ṭhut hlan ah khan ka pa nih khan zei bia dah tuten na hal la ka ti le ke cu khate bak kha ka sei un sa mi si ka ti khate kha hal ding in kai chiah ka ti mi si le ka philh sual la ti a ka phang pah le sakau hi ka pa nih le Bible ca ti Paul character Paul cu thawngṭha chimtu zong si, thawngṭha bia kilvengtu zong a si, tiah a ṭialtu zong si tiah na ti bantuk khan ti. Paul kong hi tampi aw Bible ca cu nang cu a leh bak in a let i a ṭial zong ṭialmi na si fawn tikah hin Bible caah na rak rel pengmi pawl thlan kha a tak in na va hmuh tikah khi na hmuh lio te i na feeling te khi theih ka duh. Zeitindah na feel, zeitindah na khansa ning a si? Na ṭah khi Mizo holh in kan cheu hnuk ulh an ti in ka thei hnuk ulh deuh a um te hna khi na si maw zeitindah na feeling a si timi te kha vun kan chim chih law cu lawng si rih lo in Bible ca leng in hin cadang na relmi knowledge ca a si zongah cadang na relmi a um maw na rel ah zei bantuk ca deuh khi dah na rel timi kha ka pa van kan fianh chih law na lawm tuk ko lai. Biapi bikmi cu Bible ca ka si ko ve. Bible ca cathar ka rel i Paul cakuat hi ka rel lengmang tikah hin aw hi pa hi ka ti. Ka rak chim tawnmi cu Biakam Hlun ah Pathian nih mi hman mi tampi a nei. Asinain a hleikhun in a hmanmi cu pakhat lawng si, mah kha kha Moses. Biakam Thar zong ah Pathian nih hmanmi tampi a nei. Asinain a hleikhun in a hmanmi cu Paul a si. Ahohmanh nih el khawh si lo hi cu. Cuticun a hleikhun ah Pathian nih a hmanmi pa Paul a cakuat hi ka rel lengmang tikah hin aw hi pa hi ka ti lengmang mi si. Cuticun Tutan i Rom khualipi thawngṭha bia ruangah Paul thong a tlaknak hmun. Cu lawng si loin thong a tlak in a rauh hlan ah kum sarih hrawng ah a hngawng bak thawngṭha bia ruangah an tan. Cuticun a taksa a pum an phumnak bak kha ka mit nih a va hmuh i khukbil in thla ka cam lio i ka nun i a rami cu san biaruah khawh siseh law ka duh tukmi cu aw Paul na um ti lo nain mu na keneh ka zulh lai. Na keneh bak hi ka rak zulh lai. Thawngṭha hi kei zong ka thih tiang ka chim lai. Cun thawngṭha bia hi ka ṭial cuahmah ko lai. Cu lawng si loin thawngṭha bia hi ka kilven bak lai. Thawngṭha biatak si lomi thawngṭha deu a chimtu hna hi fak piin ka al a hau timi cu ka nunnak in fak tuk in a rat caah khan mu. Cu ruangah cun ka nunnak ning ka hmuhmi cu hi pa keneh hi ka zulh a herh timi kha fakpi in ka van khan sami cucaah ka min hram ah zeikhom hmanh si law Paul hi i bunh ko ning tiah ka van tinak zong kha a si. A ṭha tuk. Ka pa kai lawm. Ti si ahcun hika hin ka pa nih khan biahalnak dang a ngeihmi um a si ahkhan cun van hal ta seh cu khawh cun keimah nih ka van peh ṭhan ti la. Eh, bete nangmah nih van peh ko. Biahalnak pahnihnak kha van peh ko ca silole Europe kong Europe kong khan ti maw? Ti maw? Europe kong hi cu tunai a vun chimmi ah khan ka pa he bia cang khat kan vun hal bak kan vun hal bak ah khin tling khit khat tuk in a vun kan leh le a voi hnihnak kan vun hal ṭhan la ti ding um lo tiang khin a vun kan leh le tliang tuk in le cuti si ahcun pakhat te kei hi secular lei ka kai ve ko na tein khin kan sianginn ah hin Bible cacang hi kai el pah ve tawn le Khi zei ka ti la Bible hi rak zah ve rak by heart ve zong khi a herhnak ti khi a um ve le a vun kan hal thut tikah khin kan theih ko zong zeitindah kan leh hna lai Pathian bia ning in timi khi Bible hna kan i ken ve lo ahcun a um caan te khi a um i laklawhnak caan te khi le minung pakhat nih a ka timi cu Jesuh nih khuaruahhar thil a tuah lio a tuah chuahnak kha nupi ṭhit puai ah Kana khua nupi ṭhit puai ah a si le kha Kana khua nupi ṭhit puai i a tuahmi khuaruahhar kha ti kha mitsur zu ah a center ti kha si. Le mitsur zu cu Lai nih mitsur zu kan ti le Mirang nih cun wine an timi kha a si ko la ti khan a ka ti. Le ziah wine zong hi a sual lo maw? Zu zu le wine atu wine an khap lengmang mi khi teh a sual khi a sual lo maw? Cheukhat nih a sual an ti ah wine zong hi kan din ding si lo an ti cheukhat nih wine cu a poi lem lo zu si lo le an timi zong um. Tekhen a ka ti le a ruah kha ka thei ve bak lo hi kong ah hin cun keimah zong kha wine ding mi ka si ve lo tikah cun le nang nih teh hi wine kong hi zeitindah na hmuh ning a si wine hi kan a sual lem lo kan din awk a si ko tiah man na ruah zu a si lem lo tiah man na ruah a si lo le zeitindah na hmuh ve ning a si wine le zu kong ah hin cun keimah nih ka rak leh khawh ve mi kha cu ka hawipa cu le ka rak leh khawh ve mi kha cu Wai ah hin thil na phulh le phulh lo zong kha um ve kho mi seh le Pathian nih cun thil ṭhalo cu a tuah bal la cu ka zum lo le tikhin ka hei leh ve top ko le hi kong te ah hin ka pa le zong ka vun hal piak te hna la tiah ka timi kha si tikah khan hi kong te ah hin vun hal ta kan duh ka pa. Laimi cu hello. Laimi cu rawl kan ei ah tihang kan din tawn i tihang dang a um lo man ah an thor tihang te tal kha kan din tawn. Kanaan ram i rawl an ei i an tihang cu misur hang kha a si. Misur hang. Mah misur thei kha an nawn i a hang kha an uam i mah cucu rawl an ei ah hin an i meh. Annih ca cun an thurhang Laimi nih rawl ah kan ei tik kan i dinh bantuk hi Kanaan ram ah misur hang cu an rawl meh an ti hang a si. Cucaah cun khakha a sual ti cu ruah hrimhrim ding cu a si lo. Kanaan ram pumpi i Pathian miphun hna nih rawl an ei tikah an dinmi a si ti kha Baibal chimnak a si i a hnu ah khan hi mitsur hang hi ritnak ah a hmangmi tampi an hung um tikah mah kha rit timi kha mi Pathian miphun lakah a rak chuah tikah hin kha mitsur hang rit kha zeitluk in dah a poi timi kha Baibal ca nih hin a ṭial i kan hmuh i cu ruangah cun a donghnak ah Baibal ah kan hmuhmi Solomon siangpahrang nih a chimmi phungthluk bia dal 20 hna cun hrai chung i a tlak lio le a luan lio hmanh khi zoh hrim hrim hlah timi bia hna um. Zei ruangah a zoh hmanh zoh hlah, a din cu chim loin zoh hlah ti hna kha ti tiah cun kha mitsur hang kha ritnak ah an hmang i sualnak ah an hmang. Cucu Laimi tampi nih hin rit lo ahcun a poi lem lo tiah bia a chimmi tampi keimah zong le ka hna in an theih. Asinain Lairam ah zu a dingmi a ri lomi an um bal lo. Ahodah zu a ri a dingmi hmete. Cucaah a rimi cu a dingmi lawng an si fawn. Zu ri bak lo i zu ding hi Laimi lakah hin an um zongah mi za pakhat an um hnga maw cu lawnglawng si. Cucaah cun Baibal nih a duh lo bikmi ah ai cang i a zoh manh zoh hlah ti tiangin a rak timi a si. Cucu zeicah tiah cun tihang ah an rak hman zungzalmi si nain a hnu ah ritnak ah an hman i rit timi cu kan chiaṭha hngalhnak kha ai thleng cang. Cucu Pathian nih amah loin a kan sermi kan chiaṭha hngalhnak kha zu nih a mawn tikah cun an hmang kho ti lo. Cucu rit timi sullam cu si i kha ruangah khan a hnu ah cun Baibal nih a zoh man zoh hlah ti. Biakam Thar Baibal hna cun Paul nih zurit hi khuamui rianṭuan, zum lo tu hna khuamui rian ṭuan he Rom dal 13 ah khan a tahchunh bak lai. Peter nih cakuat a ṭialmi a zeitindah ti? Khrihfa an si hlan i lawki an si lio i an nunning kha zurit saei a si. Mah kha kha za cang seh. Khrihfa nan si hlan nan nun a si tiah Peter nih a cakuat ah a rak ti ve ṭhan. Cucaah cun Biakam Thar zumtu lakah hin mah hi zurit zudin hi Baibal nih a duh lo bikmi a rak si. Cucu atu ah hin Laimi kan ral ngan bik ah ai cang. Laimi kan ral ngan bik si ko. Khuazei kan kal zongah ram ram khatnak ummi zong, ram hnihnak ummi zong, ram thumnak ummi zong atu ah hin ram thumnak a ummi America i pastor le Khrihfa upa cheukhat zong zu dingmi an um. Zuding mi an um ko a thli thup in. Ṭih a nung tak. Hakha hin zudin ruang bak ah pastor pathum an phuah hna. Cucu a langmi si. Atu an phuah rih lomi zong hi an ding lo a si lo, an ding ṭhiamṭhiam nain a lang rih lo sawsawh. Cun a si. Mah hi Laimi kan ral ngan bik cu zu hi a rak si ko timi a donghnak van chim duhmi si. Siseh ka pa kai lawm. Le cuti si ahcun Lai hna kha a van tik pah lengmang tikah khan kan thin hna kha van phang pah lengmang ve le okay bia hna a van tluan deuh a van thawt deuh i lai a van tik ahhin cun thin te hi a van phang ve le mu. Le cuti si ahcun biahalnak dang ah khan ka van tli colh ko la le a biapi cemmi Bible leh na rak i thawk ning le Bible na leh ning cang le study Bible na tuahnak kong kha sau deuhpi zong in vun kan chim law cun Bible na rak na rak lehnak hi zei Bawipa nih ti na sin i na thinlung na nunnak i rian a rak ṭuan ning Bible leh duhnak hrimhrim na rak ngeihnak khen na kan chimh na le cun sau nawn pi zong in hi kong hi cu a biapi tukmi a herh tukmi a si tiah kan ruah tikah khan rak kan chim ko law Bible na leh ning cang le study Bible na tuahnak kong kha vun kan chim law kan lawm ko lai ka pa. Kum 16 kum 16 le 17 18 ka si kum thum chung hi lusam mang loin zu ka rak ding. Le cu lio pi ahcun Mizoram ah ka rak zaam i ka zaamnak ahcun zaam timi cu tulio ah ralzaam hna nan ka ruah sual lai kei ka zaammi cu sual ruangah zaam si cu mu. Dawn pawl nih Thlantlang palik ah an rak ka report ko cu. Na kal lo siahcia cun palik an ra lai an in tlaih lai ti bak si. Ah palik tlaih thongthlaknak tha cun ka ti i ka sual ruang bak ah Mizoram ah ka zaam i cuka ah cun zan khat cu ka duh na lo buin nungak pahnih nih thawngṭha bia chimnak hmun ah khan an rak ka kalpi i cuka ah thawngṭha ka ngaih tikah khuaruah a har in Pathian nih ka nunnak a thlen. Cucu 1969 October thla ni 15 zan a si. Cuticun ka thaizing ah khua dei i kan ram ah tlun kaa tim i thil kaa tim i ka tlunnak nu nih zeiruang ah dah khuadei na kal lai tiah ka kir lai. Zahan ah ka nunnak ai thleng, ka hrin ṭhan. Cucaah kan ram ah ka kal lai ka ti. Ka tlunnak nu cu ai lawm tuk i cucaah a ihnak khaan ah va kal i a rel liomi a Baibal kha va lak i a ka pek. Mah khakha ka kut ah Baibal a phak voikhatnak si. Cucu Mizo Baibal a si. Cu Mizo Baibal cu kaa tlaih i kum hra chung Lai Baibal thiang a chuah hlan tiang kha cu Mizo Baibal cu tlaih in Laitlang ah ka kal i Mizo Baibal kha ka rel i Laiholh in ka rak leh lengmang i phung ka chim i kum hra hnu ah Mizo Baibal a eh, kan Lai Baibal thiang a rak chuak. Kai lawm tuk i holh le hau lo tein Lai holh ka rel lai i ka chim cang lai ka ti. Lai Baibal thiang cu ka van rel tikah Genesis a ngan pahnih a hme 17 ka van rel i na ei ahcun na thi lai tiah rak ṭial lai. Ehe, Ziah ka rak relmi Baibal ah Mizo ah i ei chuan i ei ni la la in i thi ngei tur a ni a ti ṭung. Na ei ahcun na ei ni lila ah na thi hrimhrim lai ti si fawn. Lai Baibal thiang nih cun na ei ahcun na thi lai ti lawng si ai. Ziah mai ti an ṭial hnga ka ti ka khuaruahar cang. Cu hnu Isaiah dal kua cang cang khatnak ka van rel i kan cang hnihnak kan cang ngakchia pakhat a chuak i fapa pakhat pek kan si. Biaceihnak a liang ah a khin lai i a min ah khuaruahhar, fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi Pa, daihnak bawi. Min nga. Min nga kha Lai Baibal thiang ka van rel i a hmai Chim. Lai Baibal thiang zoh hi min khat a tlau hi a hmaisa bik khuaruahhar timi a tlau ka ti. Cu hnu ah cun Biakam Thar lei ka van zoh tikah aw hi ti hin a si lo ee ka timi kha an um pah ai. Cu tikah cun ka nunnak ah zeidah um tiah cun ni nikhat cu Pathian nih a ka on i caan rem a ka pek ahcun Baibal hi ka leh hau te lai ka ti. Khakha ka thinlung i Baibal lehnak ummi cu si. Zei ruangah Mizo Baibal kum hra ka rak tlaih. 75 hrawng ah khan kum nga kaa tlaihnak ah hin mu Galati a ngan pakhat a hme a ngan a ngan pakhat a hme pakhat in a ngan paruk a dongh tiang kha dal ruk si cu Galati cu a ngan paruk si cu mah kha biakinn ah zoh lo bak in ka rak chim Mizo holh in Biakam Thar Baibal hi cu Pathian zaangfahnak tein ka theih dih ngawt rua ee tiah ka ruah caan a tampi. Pathian na ka bawmh cah si ko cu mu. Chun zan hlan in ka rel ve, ka chim, ka rel, ka chim, ka rel dongh loin kum hra. Cuticun Lai Baibal a chuah tikah cun ka van rel tikah ka chungah Mizo Baibal a rak um ciami he khan ka duh zong a duh lo zong a cuai thlai hau cang. Kha ka van thlai tikah khan ee hika zawn te hi Lai Baibal he rak tling lo te a rak palh hi te hika zawn te hi a rak palh hi te hika zawn te a rak tling lo te cu ka hmuh tikah cun Pathian nih a kona ni ni khat cu Bible ka leh te lai ka ti. Pathian a ṭha i ka saduhthah kha Pathian nih a theih peng. Cu ruangah cun kum 15 ka vak hnu ah India ram ah Bible siang ka kai i ka ba ṭi hmanh mi sianginn bak ah ka kai. Ka kai lio ka kaipi mi cu atu hin America ah pastor ṭuan lio mi Roland khi Lai Bible thiang kan leh piak tu kan pa David fapa khi mu Roland khi kum li chung ka kaipi mi pa si. Cucun Hakha Zion Baptist Church ah pastor ṭuan peng atu cu pension a la cangmi Reverend Ngun Thawng Mang khi kum li ka kaipi mi si. Le cuticun Bible sianginn ah ka kai i Mirang holh ka rel thiam bakin a hmaisa bik i Mirang Bible Genesis in Biathlam tiang a dihlak i ka relmi cu Lai Bible thiang an lehnak Good News Bible timi si. Hi ka rei ko cu hi. Hi Good News Bible si. Mah hihi Genesis in Biathlam tiang Mirang holh i a hmaisa bik ah Bible ka rel dihmi si. Zeiruang ka rel ti ahcun Lai Bible thiang lehnak a si ti ka theih caah a si. Cu hnu ahcun Mizo Bible kum hra ka rak tlaih ka rak relmi kha RSV an ti. Cu RSV cu Bible sianginn kan kainak ah kuttlaih ah nan hman lai an ti. Official bakin hman ding an ti. Cucu zoh e ti kan ka rel ṭhan tikah eh Good News Bible timi le Mizo Bible an rak lehnak RSV hi zeitluk in dah ai dannak a rak um timi ka hmuh cang. Cu ka hmuh tikah cun Bawipa nih a ka a ka sian ahcun ka leh lai ka ti cang i cuticun Bible sianginn in ka ṭum i Pathian nih caan a tling cang a ti. Thawngṭha bia ka chim a kum 40nak bak ah rawl ka ul i thla ka cam i Bawipa na bia hi ka leh ve lai ka ti. Cun ka rak le Biakam Thar hi ni 40 a ka lim. Zeiruangah tiah cun Pathian rian ka ṭuan kum 40nak si. Thawngṭha ka chim mu. Cuka ahcun cauk hi uk 40 bak ka rak ṭial. Cucaah Biakam Thar Bible hi ni 40 bak ah ka lim lai ka ti i chun zan hlan bakin ka ṭial ve i cuticun ni 40 ah ka rak lim i Biakam Thar hi. Biakam Hlun cu ni 186 ah ka lim ṭhan. Le cuticun ka leh dih tikah Halkha ah Halkha CM ah director ka ṭuan lio si cu mu. Halkha kan zung ah a chektu ding kha minung pahra an thim. Mirang holh zong an thiam, Lai holh zong an thiam. Mah khan ah khan minung pahra an thim i mah cu cun kan zung an chek i kan lim. Cu hnu ah cun kan nam cang lai kan ti India Bible Society kha kan van hal tikah zeidah an ti ti ahcun nan nam dingmi Bible hi rak kan pe u, kanmah rak kan pe u an ti cang ai. Meeting kan tuah i kan pe lai maw kan ti, a pe ko si an ti. India Bible Society ah kan pek. Cu tikah cun India Bible Society nih khan kan kut in kan pek a si ahcun kanmah nih kan check ve hau an ti. Kha ra law na Bible lehmi cu kan check lai tiah an ka auh i Hakha in Shillong ah voili ka kal. Shillong hi India ram holh vialte Bible an lehmi an checknak hmun si. Cuka cun ka rak kal i voili ka kal cu mu Hakha bakin Hakha in kaa thawh i Shillong ka phak tiang, Shillong in Hakha ka phak tiang a tuapian Bible Society nih an ka rin dih. A hmun i ka um lio ka eidin vialte zong an ka rin dih. Cuticun Bible Society nih an check dih ṭhan, an lim ve. Asinain a printnak kong ah kan lung ai ruang ti lo i cuticun an kan print piak duh ti lo. A donghnak ah cun Mirang pa nih keimah nih ka print lai a ti i Rangoon ah kan i tong Mirang pa hi. Cuticun cu pa Mirang pa nih cun a nam i a print i a voikhatnak ah thong 30 a print i kha Hakha ah phunpuai kan tuai, amah kha ra ve Mirang pa kha ai tuk i a kir ṭhan i thong 50 le thong nga a print ṭhan i a dihlak ah thong 75 a print i mah cucu fang khat hmanh a kan zuar lo, a dihlak in man lo in kan phawt dih. Ka thabat man zong ka mu ve lo, a poi lo ka ti. Mi nih Pathian rian theihnak a poi ka ti. Cun thong kan phawt i cun mah zong Pathian ti. Zeiruangah tiah cun atu hi ka umnak he nan van hmuh ko lai, ka hnunglei te hna hi cauk lawng te si. Hika hi keimah ka personal office, Bible ka relnak, thla ka camnak, cauk ka ṭialnak si. Mah hika ah hin ka pawng ah hin Mirang study Bible hi phun sarih um. Mah cucu inn ka tlun i cabuai kan zoh, um pal ka zoh. Mirang study Bible ka zoh lengmang. Bible sianginn ah a kai ve lomi hna, Bible a tlaihchan tukmi hna nih an santlaihpi tuk lai timi ka hmuh tikah Pathian sinah thla ka cam, rawl ka ulh ṭhan i Bawipa, study Bible hi ka tuah ko lai ka ti. Cuticun kum nga caan ka pek i study Bible cu tlamtling tein ka hon chuah i a voikhatnak kan nam i chik te a dih. Cucu a hung chuakmi kha, a voikhat a hung chuakmi kha ka van zoh tikah cafang palhmi tete tam tuk. Ka palh duh lo ka timi ka rak palh mu ka ti i ram kin kan rem ṭha nih a dongh tiang aw a za cang ka ti. A voi hnihnak kan van chuah i cucun a voi hnihnak zong kha a dih. Cuticun mi tampi nih kan duh rih ee an ti tikah cun a voi hnihnak a chuakmi kha a hramthok bak in Genesis biathlam tiang kha voi thum bak ka check ṭhan i a palhmi um maw ka ti. Cuticun a voi thumnak mah hihi kan van chuah i mah hi a voi thumnak hi January thla dongh lawng ah kan Halkha phan. Atu hi kum can ceu lawng si. Le cuticun atu hi a can a zat ceu a dih cang. Le a zat ceu lawng a tang. Kum can ceu ah cuticun hi study Bible ka rak tuahnak hi zeidang ruang ah si loin Mirang study Bible ka zoh lengmang tikah Lai holh a um sehlaw zeitluk dah a ṭhat la timi kha ka nunnak ah a rat caah ka tuah ko lai ka ti ka tuah i Study Bible timi cu hi a um te deng cu mu a hrilhfiahnak ai telmi Bible tinak si cu. He nan van hmu kho lai lo, a mui deuh i nan van hmu kho lai lo nain zoh law a Bible cu hi ka kut dong te van zoh law khi kan Irene i hi Irene mi a cunglei hi a Bible a si. Tlap can ceu hmun thum in hmun khat dengmang cu lawng lawng cu a Bible si. Hi zum ho lo a tanglei catlap cheu thum cheu hnih a tanglei vialte hi a cunglei Bible ca kha hrilhfiahnak fianternak a um cu hi. Sullam kha zeidah a si timi hrilhfiahnak. Cucaah cun a hrilhfiahnak ai telmi Bible tinak si cu. Cucu Bible sianginn i a kai ve lomi hna zong nih an rel tikah zeitluk in dah a ṭhat lai timi kha Pathian sinah thla ka cam lengmang i cuticun atu hi Pathian nih tlam a van tinter i a voi thumnak cu kan van chuah i hi a voi thumnak hi atu hi Genesis in ka zoh ṭhan i nizan kha Korin cakuat pakhatnak ka phan cang. Biakam hlun ka dih cang. Denmark bum chung vialte zong ka zoh cu. Chun i caan lawng ka ngei vialte cu kei cu len an ka sawm zong ah ai kai manh lo ka ti ko. Len kha a biapi lo ka ti. Zeicah hi Bible ca study Bible hi a voi linak ah cun palhmi um ti hlah seh, cafang palhmi zong um ti hlah seh ka ti. Cuticun a voi linak chuah ding in atu hi July thla thum ahcun ka lim cang lai. A dihlak in. Khakha ka caan vialte hi hika cabuai ka um chung ka ṭhut chung ahcun ka rak pekmi a si ti te zong kha a thar in ka van thanh duhmi si. Ka lawm tuk. Siseh ka pa sau tuk na kan hrilhfiah le a ba zong le ba ngai la. Tunai Rual Uk Study Bible timi kha keimah zong ka herh tuk ve le Delhi lei hi rak kuat awk ṭha ve ha maw? Delhi lei hi rak kuat awk ṭha ve seh. Delhi ah kan um ko pa. Oh Delhi ah ka um rih ko. Delhi Delhi an ka cah lengmang nain a kuatnak ding a lam ka hngal kho lo. Oh, makha kanmah pahnih kan na chawn te la mu ka pa Delhi zeitindah mah Bible kha a rak phak khawh la timi kha kan na contact te la. Kha kha keimah zong ka herh tuk ve mi a si. Le ka vun i lawm tuk fiang tuk in na vun kan leh le A voihnihnak masi na rak chuahka te ah khua kan um lio ram a buai hlan pi kha sale ti keimah khua ka rak um lio i kan khua i Congthia crusade na rak tuah lio ah khan sarua dah ka ti. Kha ah khan na rak chuah tharmi kha kannih zong kan rak i lak ve le tlawmpal ka rak rel le ka hmuh lengmang mi cu zeidah si ti cun mah contextually in na ṭial mi ah khan Jehovah Jehovah ti deuh kha tam deuh na hman. Le aw khakha Jehovah timi thengmang kha zeiruangah dah na hman timi te kha vun kan hrilhfiah chih law kan na lawm ko lai. Cun Bible caah khan zei bantuk cherhchan, zei bantuk version kha dah na lehmi a si? Mirang zong ah khan version tampi a um tikah khan version ah khan zei bantuk version kha dah na lehmi a si? Cun Bible ca kan rel tikah khin ti zeitindah Bible ca rel hna seh, self study zong hi i tuah chih hna seh ti khin zeitindah Bible ca rel hna seh ti khi na kan duh piak mipi caah khin mu. Le atu kha self study aa tel chih, study Bible tiah na ṭial tikah khan hrilhfiahnak ai tel chih tiah na chim tikah khan mah na cauk kha keimah zong nih ka herh tukmi a si tinak kha ka van in chimhmi kha si le Bible hi rel rel lo in hrilhfiah zong hi kan hau ko ti na ruah caah na ṭialmi cu a si la ti zumhnak ka nei. Curuah cun Bible kan rel tikah hin zeiti lungput in dah rel hna cheukhat cu knowledge sawsawh ti knowledge ca i theih duh hrimhrim ah a relmi zong an um ve. Cun cheukhat cu mi he bia i elnak zong ah a relmi an um ve le zeitindah Bible hi kan rel la le kan nunpi khawh la timi zeitindah Bible rel hna seh ti na kan duh timi zong kha vun kan chim chih law khate kha vun hal kan duh ka pa. Sama. Bible ka leh lio ah hin zei version hi dah hmang let ning law a ṭha bik hnga ti hi sau nawn caan ka pek. Mirang version hi atu hi ka hi ka pawng ah hin Mirang Bible version pahra ka nei. Atu ah hin ka cabuai um ko pahra ka pawng ah nan um dih. Le India ram Bible sianginn ka kai lio ah hin library cauk chiahnak ah rianṭuannak nawl an ka pek. Nikhat ah nazi pahnih lengmang ka rak ṭuan. Mah cu ka zong ah cun ka zoh le i cauk chiahnak ah rian ka ṭuan caah Bible phunphun kha ka zoh cang. Cu tikah cun zeidah let ding law Laimi ca ṭha bik hnga kan ca timi ka ruah tikah hin King James hi cu a bia a upa tuk i theih le thiam a har caah King James kha atu chan holh deuh i an van thlen i New King James Version an timi kha aw mah hi a ṭha bik lai ka ti i mah cucu ka thim i hrambunhnak taktak ah ka hmanmi cu si. New King James Version a si i a caan caan ahcun Lai Bible zong kai zoh caan a um, Mizo Bible kai zoh caan a um. Mizo Bible hmanh ah khan phun hnih um cu mu. Bible pa ngai le PC Biak Siama nih a lehmi King James Bible zong kha ka zoh caan te um. A herh caan ahcun cucun Lai Bible thiang zong hi Solomon Temple kong le tlangbawi thilthuam kong ahcun Lai Bible hi tampi ka zoh. Zeicah a rak har tuk. Bible le a har bikmi cu Solomon Temple le tlangbawi hna thilthuam cu thok har a um lo. Lettama hna roi a hau cu. Lettama an um lo ahcun mu biafang phuah ding hna kha a si kho bak lomi ah rak um. Cucaah cun Lai Bible thiang hna tampi ka zoh. Ka zoh chih ko. Asinain a hrampi bik ah ka hmanmi cu New King James Version a si. Cun a ṭha na ka halmi hi zei ruangah dah ka lehmi Bible ah hin Biakam Hlun ah cafang ngan in ṭialmi Bawipa B A W I P A Bawipa timi kha a dihlak in pakhat hmanh hrel loin Jehovah tiin ka thlen dih. A ruang a um. Cucu zeidah a si ti ahcun Bible sianginn kan kai lio ah ṭha tein an kan chimh. Sayate nih fiang tuk in an kan chimh. Mah hi Bawipa a rak chuahnak a hram hi Judah mi hna nih Pathian min Jehovah timi chim kha an ngamh ti lo i a min chim an ngamh lo ruangah a min aiawh ah a bawinak in an kawh i anmah Hebrew holh ah Adonai tiah Mirang nih a sin law tiah Bawipa tiah Mah khakha a rak chuahnak a hram cu Judah mi Pathian min chim an ngamh lo ruang si. Zeiruangah min chim cu an ngamh lo? An ngamh lonak a chan a um. Nawlbia pahra lakah khan a pathumnak kha zeidah si tiah cun Jehovah na Pathian min cu a, a sawsawh in na hmang lai lo timi. A sawsawh in a min a hmangtu hna cu sual phawt loin an um bal lo timi a um. Cucaah nawlpek pahra, nawlbia pahra lakah a pathumnak bak ah amah Pathian nih Jehovah na Pathian min cu a sawsawh na chim lai lo timi kha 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 an ṭih tuk cang. A ngaingai Pathian nih ka min hi chim hlah a ti lo. A sawsawh in chim hlah a ti. Capo saihnak a hmang lo ti bantuk si. A taktak in hmang lo ti hrimhrim lo. Asinain Judah mi nih a sawsawh in chim hlah timi kha a tak chim zong kha an ngam ti lo i cu ruangah a min aiawh ah Adonai tiah an rak thlen. Bawipa tiah. Khakha Bible sianginn ah ṭha tein an kan cawnpiak tikah um Bible ka leh khawh si ahcun Bawipa timi Jehovah ti ka rem ti lai. Ka van chim ta lai ṭha te ngai hmanh mu. Laitlang ah Carson le Laura an rat ah khan Khrihfa ah an ser hmasa bikmi hna kha thlacam an cawnpiak hna i cuka ahcun Jehovah Pathian nan ti la ti an ti. Cucaah Dr. Hre Kio a pa Sang Fen te hna mu kanmah Thantlang peng i kanmah Zanak tlang ah Sihmu khua i Reverend Van Lo te hna kha Kha Laitlang ah pastor hmaisa bik an si. Cu hna nih thla an camnak ah Jehovah Pathian an ti i ka pa le tiang in an hmang rih. Laitlang ah Jehovah Pathian an rak ti zungzal ko. Asinain zeiruangah dah chanthar nih Jehovah hmang ti loin Bawipa Pathian tiah kan ti tiah cun hi kan Lai Bible thiang ruang a si ko cu hi. Hi Lai Bible thiang ah hin Jehovah timi hi pakhat hmanh a rak um ti lo. A dihlak in Bawipa a ti dih caah atu ah chanthar mino hna nih thla kan kan cam tikah Bawipa Pathian, Bawipa Pathian kan ti. Na Pathian min ahodah si tiah hal tikah an tlau cang. Zoh hmanh u. Muslim hna cu na Pathian ahodah si tiah hal law an i ruat bak lai lo. Ka Pathian min cu Allah a si. Hindu vialte khi na Pathian min ahodah si tiah hal hna law an i ruat hrimhrim lo. Ka Pathian min cu Baramin a si. Buddha bada pawl khi na Pathian min cu ahodah si? Kawl pawl hi hal hna law a rannak in ka Pathian min cu Gautama a si an ti ko lai. Rom Pathian cu Jupiter si. Greek Pathian cu Zeus si. Ruat hmanh u. Amon Pathian cu Chemos si. Ha. Thian an timi nih min na nei dih. Asila Laimi na, na Pathian min na thei maw ti tikah an tlau cang. Laimi nih Pathian min a thei ti lo. Cu tikah UPC nih caan rem an lak i nan Pathian min hmanh nan thei lo an ti cang hna i asile kan Pathian min zoh dah si te UPC hal lo Jesuh an ti lai. Ruat to zeitluk in dah fah Laimi kan Pathian min kan tlau cang. Ka chim cang kha. Laimi Khrihfa hmasa bik hna nih cun thla an cam tikah Jehovah Pathian an ti zungzal ko. Cu ruangah cun Pathian amah nih ka min cu Jehovah a si timi voili Bible a um. Hi zungzal caah ka min a si Pathian nih a ti. Cucu Jehovah a si. Mah khakha kan Lai Bible thiang ah a um ti lo i a ṭhatnak pakhat cu Mizo Bible a rak um cu. hi Mizo cu mu a rak um cu ka rel hmanh lai. Exodus kha si cu mu. Exodus ah khan Mizo Bible ah hin fiang tein a rak um. Ka rel lai mu. Tichuan Pathian in Mosia a bia ah a hnenah, Kei Jehovah ka ni, Abraham a hnenah te, Isak a hnenah te, Jakob a hnenah te, engkim ti thei Pathian in ka in lar ah, ka hming Jehovah erawh chuan ka la in hriat tir lo. Cu ka min a simi Jehovah cu ka rak hngalhter rih lo. Abraham sin zong a hngalhter lo, Isak sin zong, Jakob sin zongah a sinah nang Moses na sinah cun ka min ka hngalhter cang hi. A dang ka van rel lai maw? Cu cu ka hming a ni ah catuan a tan ka hming a ni. Zungzal caah ka min a si. Pathian nih ka min a timi cu Jehovah ka si. Cucu kan Lai Bible thiang an rak um ti lo i Bawipa ti lawng na rak um caah khan atu Bible ka lehmi ah hin Bawipa cafang ngan vialte kha Jehovah ka thlen dih i keimah lawng ka si lo. Atu hi a rauh hlan ah sahoi cungtum le lai sahoi cungtum zong nih a dihlak in a thlen dih. Jehovah na thlen dih ve. Cun sahoi cungtum lawng si lo. I ka fanu upa bik a vapa i a pa Dr. Sui Lian Mang, Dr. Timothy Sui Lian Mang nih Falam Bible a lehmi atu hi ka kut a um hi. Atu i ka relmi zong kha Falam Bible ah fiang tein a ṭialmi cu ka hmin Jehovah cu ka theihter rih lo kha ka min Jehovah Dr. Sui Lian Mang zong a dihlak in cafang ngan i ṭialmi Bawipa timi Jehovah a thlen dih cang. Zei ruangah Bible sianginn ah fial tein an kan chimhmi si. Cucaah cun kan Pathian min ah kan tlau cang i Khakha ka hngalh tikah aw Laimi nih kan Pathian min kan hngalh ṭhan a hau. Kan Pathian min cu Jehovah a si. Ti hi kan hngalh khawh nakhnga atu Bible ca i a dihlak in Jehovah timi kha Study Bible ah ka rak hmannak a si. Siseh, ka pa kai lawm. A bat zong na ba tuk ko lai natein biahalnak tete zong kha comment an van ṭialmi um tikah khan ka vun halh chih lawlaw ko la le Bible sianginn hi kum zeizat a si ah dah a kai timi kha pakhatnak biahalnak a si. Cun a pahnihnak ah khan mah te hi cu na vun hal kho hnga maw an ka timi te um le zei ruang ah dah CACC nih Laica an hman ning in a hman ve lo timi kha an biahalnak si le a pakhatnak kha cu zei zeitik kum Bible sianginn hi kum zeizat a si ah dah a kai? A pahnihnak cu zeiruang ah dah CACC nih Laica an hman ning in a hman ve lo ti kha biahalnak an rak ṭialmi si le khakha ka pa tawifiannak te nangmah nih van let ta hna law zaangfah tein. Ka hin ṭhan bakin thawngṭha bia chim ah hin ka rak vak i kum 15 ka vah hnu ah hin Baibal sianginn kai dingin kaa thawh i kum khat chung ka kai kho lo, Mirang holh ka thiam lo caah. Baibal sianginn ah admission an rak ka pe duh lo. Mirang holh na thiam hrimhrim lo, na kai kho lai lo an ti. E si le ka ti. Cucun India ram pumpi thawngṭha biachim ah a vakmi pawl an min ah OM an ti. Operation Mobilization timi kha kha hna kha kum khat chung ka zulh hna i cuka ah Mirang pa Mike timi pa nih kum chung bak Mirang holh a ka cawnpiak. Zeicahtiah Mirang holh a thiam lo ruangah Bible sianginn ah a kai kho lo ti kha an chim i kha Mirang pa kha kan team leader nih a chim. A ka zaangfah tuk i kum vei ahcun a kai khawh nakhnga Mirang holh keimah nih ka cawnpiak lai tiah a ka chawnh lengmang chun zan hlan Mirang holh a ka chawnh. Ka thei lo ah ti a theih ko na a ngol duh hrimhrim lo. A ka chawnh a ka chawnh i thlaruk a ka chawnh i ka hna pem ko. E, Mirang holh ka thei ai ka ti. Thla thla a si ahcun a chimmi ka za 90 ka theih cang. E, Mirang holh ka thiam cang. Ka theih cang ai ka ti. Cuticun Bible sianginn ah cun admission ka hal hna an ka pek. Asinain ca a Mirang ca grammar na thiam lo kum khat cu grammar na cawn a hau lai ti a poi bak lo ka ti. Kum khat chung grammar ka cawng i Mirang grammar kha. Cu grammar a ka chimtu zong cu Mirang nu Susie Andres a si i America nu bak si. Mah cu nih cun Mirang grammar kum khat a ka, a ka, a ka cawnpiak. Ṭha te ngai hmanh mu. Kei cu Mirang holh a ka cawnpiaktu hi Mirang pa si i Mirang ca grammar a ka cawnpiaktu hi Mirang nu si. Cucaah cun Pathian khuakham cu khuaruahhar taktak si mu. Kha a kum cu ka hrin ṭhan kum bakin kum 15 ka vak. Cu hnu ah Bible sianginn ka thawk ka kai kho lo. Kum 15, kum 16, kum 17, kum kum 18 bak ah Bible taktak cu degree course cu ka van lak i subject 36 kha Mirang holh in ka cawng i pakhat hmanh ka sung lo. Aa ding lang ka awng dih. Cucaah cun BTA degree kha an ka peknak a si. Aw, a ṭha. A pahnihnak, zeiruang ah dah CACC hmanmi Lai ca hman duh lo ti cun zeicahtiah Pathian nih a ka zaangfah i cauk hi uk 45 ka ṭial. Cu hnu ah cun Lai Bible ka leh i Bible ka lehmi hi khuaruahhar taktak in a hram a dongh tiang ka zoh lengmang i cuka ka hmuhmi cu aw Laimi nih hin kan chim ning tein ca kan rak ṭial lo mu ti ka hmuh cang. Cucu ka hmuhtonmi experience nih a ka chimh. Oh, experience kha. Mirang holh ahcun experience is the best master ti si cu mu. Cawnpiaktu ṭha bik cu hmuhtonmi a si. Cucaah cauk uk 54 ka ṭial. Culawng sinah Bible ka leh dih tik thil ka zoh lengmang tikah oh Laimi nih Laica kan ṭial ning hi kan chim ning in kan rak ṭial lo ti kha ka hmuhtonmi nih ka hngalh. Cu ruangah cun CSC nih an hman lo zongah ka hman lai. Ni ni khat cu Laimi nih an hman te lai ka ti i cucaah aa pahnih aiawh ah aa pakhat a cung khuhmi ka hman. U pahnih aiawh ah u pakhat a cung khuhmi ka hman. E pahnih aiawh ah e pakhat a cung khuhmi ka hman. I pahnih aiawh ah a cung khuhmi ah I ka hman. Cu lawng si loin ei chin a dongh paoh ahcun aw hmang loin o ka hman. Lawmh ti te hna hi aw ka hmang lo o lawmh kha ei chin a dongh. Ei chin a dongh lo cun lawm kha ka cu aw ka hman ko lai. Khakha kan chim ning tein Laica ṭial ding a si ti ka hngalh caah ka hmanmi si. Cun hi cungkhuh ka hmanmi hi Mizo nih an hman, Mara nih an hman, Kuki nih an hman, kha zoh hmanh u, hman a hngal lomi cu Laimi lawnglawng Hakha Thlantlang atu i Falam nih hman hram an thok ve. Kan nih Laimi cu hman kan hngal lo. Cucaah CSCC zong hi a ngaingai ti ahcun mu Laica ah ṭuanvo latu an si. Asinain Laica ṭuanvo latu hna khi Laica hi an thiam hnga maw? Cauk zeizat dah an ṭial? Cauk pakhat hmanh a ṭial lomi an si kho men. Cu hna nih cun a theory in an nih cu an hngalh lai. A theory in Laica hi an kalpi lai. Kei cu practical bak in ka kalpi. Practical in ca ka ṭial lengmang tikah Laica hi kan chim ning in kan rak ṭial lo ti ka hngalh. Tlang ti te hna hi mu. Tlang kha Khualhring tlang ah tlang te khua a um. tlang le tlang mu tang le tang nak le nak rang nak nakin rang rang kha nak ahcun pakhat lawng nak ahcun aa pahnih um hrimhrim lai. Kan chim ning in kan rak ṭial lo ti hi kei cu practical a tak in ka hmuh caah CAC hmanmi hi ka duh hrimhrim lo ti si loin CAC DC nih hin an hngal hrimhrim lo ti hi ka hmuh. Zei ruangah anih cu practical cauk an ṭial lo. Cucaah a si. Ca cu a hmangtu lawnglawng nih kan hngalh, a ṭialtu lawnglawng nih kan hngalh. Khakha atu i ka hmuh ning cu a si ti kha. Siseh ka pa a ba zong na ba ngai la natein kan vun hal deuh nuam chin lengmang ve mipi zong a kan zohmi zong ka han za le pasarih panga za le ti an vun fai chin lengmang le tuzan te hi cu zei si zong Pathian bia a si ko le a dei kan dei zong a phumi si ko le hika hin Saya John F Thawng keimah nih cu ka pa ka timi si le online in atu hi kan voikhatnak kan hmuh si a kan ṭhutpi ve le lawmhnak tampi kan ngei timi kha van chim ta ka duh le biahalnak deuh ah khan usa ka rak pek la le kan van kal ko la le um, tunai ka biahal tunai ka biahalmi ah khan Tunai ka biahalmi ah khan na ka leh lomi te a um le ka pa Bible hi zeitindah rel u sih tiah na kan duhpiakmi timi kha si le a hramthawk in a dongh tiang kan rel hrimhrim awk a si timi te hna kha zeitindah na hmuh ni timi kha van ka chim van kan chim chih law. Bible rel timi cu thlarau rawl kan ei a si. Cauk 40 cauk 54 ka ṭialmi lakah cauk pakhat cu a pal kho lomi tahnak pathum timi cauk ka ṭial i Jesuh nih mithi pathum a thawhter. Pakhatnak cu nuhmeinu fapa a si. A hung nun le cangka Bible nih a chimmi cu biachim a thawk colh. He began to speak a ti cu mu. Biachim a thawk colh. A thimi kha a nun ahcun biachim a thawk colh. A pahnihnak ah Jesuh mithi a thawhtermi Jairu fanu si kum 12 mi si. A nun le cangka Jesuh nih zeidah a ti? Ei awk pe u. A ti ṭhan. A pathumnak ah Lazaruh a si i a nun le cangka Jesuh nih phoih u law kalter u. Jesuh nih mithi pathum a thawhtermi hi mu thlarau lei nun caah kan i zohchunh dingah Pathian nih a rak tinhmi si. A pakhatnak cu a nun le cang biachim a thawk. Kan hrin ṭhan bakin Pathian he i hawikomhnak biachim kan thawk colh. Cucu thlacamnak si. A hrin ṭhanmi zumtu cu thla a cam lai. A nungmi cu thaw a chuah lai tinak si. A pahnihnak cu Jesuh nih mithi a thawhtermi cu a nun le cangka rawl pe u. Zeicah? Nunnak a ngeimi paoh cu rawl lo um bal lo. Kan taksa nun ruangah zing chun zan rawl kan ei. Kan thlarau lei a nun tikah thlarau rawl kan ei a hau. Cucaah na halmi hi Bible rel timi cu thlarau rawl ei si. Kan thlarau rawl kan eimi si. Amah belte cu rawl hi phun thum a um. Hnuk a um, rawl nem a um, rawl hak a um. Bible a fiang tein chim, a dihlak ka chim manh lai lo. Le na hrin ṭhan ka ah hnuk umnak Bible tam bik rel na duh ahcun Biakam Hlun ah Salm cauk rel u. A dang rel hlah u, Salm hi tampi in rel u. Cuka thlarau hnuk tampi um lai. Biakam cauk ah hin thlarau hnuk a tamnak bik cu Efesa cakuat a si. Efesa cakuat hi tampi in rel u. Nan hrin ṭhan ka ah. Nan hung ṭhang deuh lai i Biakam Hlun ah zeidah na rel ṭhan lai ti ahcun phungthluk bia tampi in na rel lai. Fak tuk khan rel u. Phungthluk bia voi khat hmanh rel lo i va ngeih hna cu mu a poi bak mi si. Phungthluk bia voi khat hmanh rel lo nupi neih timi hna cu a a si. Cucaah phungthluk bia in rel lo. Cun Biakam Thar ah hin nuk na din hnuah rawl nem ei na duh si ahcun Thawngṭha bia Luka ah i thawk u. Thawngṭha bia pali lakah hin Luka ah hin kan caah rawl nem a tam bik. Cun a pathumnak ah rawl hak ei na duh a si ahcun Biakam Hlun ah Joshua cauk na rel cang lai. Zeicah? Joshua cauk cu a hramthawk in a dongh tiangah raldohnak le teinak a si. Pathian kan i bochan ahcun tei khawh lomi ral a um lo. Cucu Joshua cauk na rel ahcun thlarau le raldohnak, sual raldohnak ṭhawnnak an pek lai. Biakam Thar ah Rom dal nga in nan thawk lai i dal 12 tiang khi ṭha tein rel law zumtu nun ah nifatin nun ah sual dohnak raldohnak kong kha ṭha tein nan hmuh lai. Cucu Bible rel umtuning si i cucaah Bible rel timi hi thlarau rawl kan eimi a si caah rawl zong cu hnuk umnak a um, rawl nem umnak um, rawl hak umnak um i rawl nem kan herh lio i rawl hak kan i ei sual ahcun mu hrin ṭhanmi tampi hi Bible an rel tikah a relnak a thawknak an thei lo i rawl hak umnak an rel sual ahcun an lung a dong lai. Bible rel kha an duh ti lai lo. Bible rel duhnak tiang an nei ti lo cheukhat cu. Zeicaah a thawknak zawn te kha an i hngal tawn lo. Cucaah cun Bible kan rel tik zongah khuazei ah dah hnuk a um, khuazei dah rawl nem a um, khuazei ah dah rawl hak a um timi zong hi Lairam ah kan i cawnpiak bak a hauh caah atu hi cauk ka ṭialmi ah cucu ṭha tein ka ṭial dih i khakha nan i ngeih hrimhrim zong herh a cawk zong i cawk u a palh kho lomi tahnak phun thum tiah a cauk min cu si. Ka pa kai lawm tuk.